Lagèe-lagèe lôn deungö informasi lagèe nyan cit. Jadi, masalah Aceh merdeka, berarti rot toh hana merdeka, sedangkan Aceh tanyoe, berarti semenjak sah geukheun lé Panglima, Aceh wajib merdeka. Ha? Berarti kamoe, berarti selaku kamoe-kamoe gampông nyoe, duek anggota-anggota, berarti nyang na dalam quorum dalam ubudi roh jih, berarti kamoe, berarti nyang kamoe teupeue Aceh nyoe cit ka merdeka. Cuman di bidang rot meungungkit lôn, berarti dalam lôn rot roh salah lôn, kadang lôn peuleueh marit, kadang-kadang teuk pat berarti jih musoh nyang berarti nyang keuneuk dipeugom tanyoe ureueng Aceh. Pat beuhe that seulaén berarti panglima tanyoe nyang ka geupeutrok berarti bak geutanyoe, berarti tanyoe berarti ureueng tanoh ié Aceh. Ha, tanyoe ureueng ka merdeka. Ha, berarti tiep-tiep ka geupeugah berarti dalam peumintaan panglima, berarti panglima geutanyoe, ha, berarti Aceh nyoe ka merdeka nyang kamoe teupeue, hana lé jajah dalam ureueng-ureueng luwa. Meuseudangkan jinoe meureubot masalah nanggroe tanyoe nyoe, berarti tanyoe reubot nanggroe gob. Tanyoe nyang jak lét musoh. Peue patai jak jajah daerah nanggroe tanyoe? Ka hék. Masalah di bidang Aceh Merdeka nyoe meunurot lôn deungö, dipeubrok lagèe nyoe lagèe jih, peugah lagèe nyoe lagèe jih. Nyan hana atra nyan. Berarti tanyoe nyoe berarti tiep-tiep na sidroe pangulèe nanggroe geutanyoe mantong sah dalam ié bumoe Aceh nyoe. Ateueh nan bendera buleuen TNA, bendera buleuen bintang nyang milék hak TNA, berarti sah mantong na pangulèe geutanyoe, berarti lagèe peugah meunurot kheun panglima hana lé, ulama hana lé, berarti nyan nyoe bagi kamoe nyang meurasa berarti dalam peujuangan nyan, berarti awaknyan cit hana dalam peupeurangan, kosong. Ha, mantong berarti hana dianggap, berarti budi nyoe mantong dianggap meu'en. Ha, sedangkan kamoe daerah di Aceh Selatan nyoe, meunyoe dalam jajahan jih, ngat tapeugah aju jinoe kamoe dalam mantong tembak-menembak kamoe inoe. Hana kamoe peugah masalah muprang jinoe hana. Kamoe berarti selaku kamoe nyang peudong-peudong gampông, berarti nyang peudong-peudong nanggroe, nyang hana sah, berarti nyang hana mungkin, berarti nyang untuk jak peuka karu kamoe inoe, bèk hana peugah nanggroe, gampông, silahkan wéh. Ha, karena Aceh nyoe, jika semenjak sigohlom lahé lôn, berarti dalam kemerdekaan nyoe, tanyoe tinggai nikmati. Nikmat. Ha, nyoe tameulakèe hana merdeka, cit hana merdeka. Nyoe talakèe nyang merdeka, peue hana merdeka. Berarti nanggroe geutanyoe nyoe ka sah merdeka. Meunyoe meunurot langsung lôn deungö dalam teungku-teungku, berarti nyang beutôi-beutôi nyang peugah. Berarti tanyoe nyoe ka merdeka. Hana peunjajah dalam nanggroe nyoe. Peunjajah bèk anda peugah jak gilo dalam tanoh ié tanyoe Aceh nyoe, tingkat di ujong nanggroe, di ujong nanggroe laén na, berarti peunjajah teutap habéh. Ha, berarti nan peuneusan dan marit lôn, abu-abu nyang meutuwah lôn, teungku-teungku lôn, adak jeuet beuseunang, beusehat-sehat, bèk dalam berarti gangguan kadang teuk roh meupiké, ah, Aceh nyoe lagèe nyoe, tanyoe dipeukaru lagèe nyoe lagèe jih. Berarti nyang bagi nyang lôn teupeue, memang nyoe dalam saat nyoe hana lé lôn teubiet-teubiet, bèk anda peugah nyan, tingkat u kota hana lôn teubiet, karena lôn mita raseuki u gunong adak jeuet beuhaleue, beuhaleue ubé bansigom, bansigom Aceh. Berarti dari pihak PT, bah nyoe na cit karu-karu lom, kotak tembak cit lom inoe. Jadi na kadang-kadang teuk nyang kheun lôn, hai peue tanyoe tampaki, nyan atra geutanyoe. HP atra geutanyoe, listrik atra geutanyoe, lampu atra geutanyoe, moto atra geutanyoe, rumoh raya-raya dalam kota nyan atra geutanyoe. Karena ka lôn teupeue berarti ka lôn seureuta, lôn jak, lôn pantau langsung u lapangan, berarti pakiban pet jih, pakiban seudeh jih nyang kamoe rasa, berarti hék that. Di bidang teuk ngat peugah ju, bak PT batèe bacut beusoe. Lôn koh ju, bacut boh. Lôn koh bacut kan. Bèk, bèk, Teungku Raja. Teungku Raja, bah habéh peugah lé. Nah, karena dek lôn peugah nyoe Teungku, adek lôn buék paki-paki manti, walaupun lôn hana peugah lagèe nyoe lagèe jih, berarti hana merasa lagèe nyoe lagèe jih, karena lôn langsung lôn jak lagèe di PT Batèe Beusoe, berarti di PT Batèe Beusoe ka lheueh lôn jok eu, berarti kunèngan na inan, meuh na inan, perak, teumaga. Oh nyan cara olah jih, berarti nyang ka na penghasilan berarti triliun ton le jih rab saboh pulo meupeugöt inan daerah Ujong Pulo uroe nyan. Nyang keu nyan berarti penghasilan nikmat tanyoe berarti. Nyang keu tilôn deungoe jinoe kon hana. Mantong ata peunjajah, mantong na sipa-i, mantong na Beulanda, mantong. Nyan hana nyoe bagi kamoe. Padahai kamoe inoe paling brat Teungku Abu, paling sedih kamoe. Nah, malah kamoe hana di segi péng nyan hana kamoe teupeue kamoe. Tingkat HP-HP nyan hana meuteupeue kamoe. Jika tangkira cak meukeun lheueh lom beudé jika meupeugét lagèe babarokon ni kamoe peugét keudroe, hana carông lé kamoe teumembak. Nyang keudua dak jeuet beutuwoe masalah nyan bèk na. Karena musoh ka 100% berarti ka nol hana lé. Nah, nyang bagi kamoe teupeue. Tingkat lagèe di pihak PBB meunan cit. Di bidang PBB nyan hana kamoe teupeue-teupeue kamoe. Karena nyang kamoe teupeue umat Muhammad ureueng Islam bansigom Aceh. Nah, maka jih kamoe takot that dalam marit kadang teuk na salah. Nah, nyang tingkat deungoe mantong ngon aneuk miet salah biuk kadang-kadang teuk, gata biuk teuk kadang weueh até ni mek. Paling kamoe takot. Maka jih kamoe han deudeuh. Memang beutôi, brok tanyoe, tanyoe ureueng peujuangan cit meunan, kadang teumpat ih mantong lagèe droe, oh nyan watèe konflik droe jih, meubudi bak rueng, teumembak. Lagèe lôn, beurita uroe jih, udeh u Sabang na lôn jak, watèe-watèe kontak, pakriban hi kontak. Nah, maka jih jeuet lah, adak jeuet beuneuteurimong lah marit lôn nyoe, seulaku lôn hana teupeu-teupeu teuhadap abu-abu nyang meutuwah lôn, teungku-teungku nyang meutuwah lôn, nyang na disinan, adak jeuet bèk sakét, beuseunang dari donya bak trok uroe akhirat. Nah, beukaya dari lam donya, jika oh cit beutôi trok umu, adak jeuet beudalam syeuruga seubandum. Meunan haba dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gat, gat. Wassalamu.